Okay, next slide is do news shows knowingly spread fake news? ニュース番組はわざとフェイクニュースをばらまくのか。Where is that in the Bible, Master Elmer? それは聖書のどこに書いてあるんですか、エルマー先生。Well, we won't see anything about television news stations in the Bible. 聖書の中でテレビ番組とかステーションのことは言ってないと思います。But we will see a story about two advisors who give information to a king. しかし、王に対して、2人の、アドバイスをする者たちが出てきます。And one gives fake news and one gives true information. で、1人は、真実の情報、またもう1人はフェイクニュースを伝えます。Yeah, so when I saw that story, I thought, okay, we can apply it to today's world. なので、その箇所を見たときに、これは今日の、世界の女性に当てはめることができると気づきました。Because there's a lot of fake news out in the, especially in the internet today. 特にインターネットなどで、今フェイクニュースがいっぱい、出回っています。Also, it can be on TV also. またテレビでも同じように。Of course, in magazines, books, も newspapers. ちろん雑誌や本や新聞でも。So, we are entering into the last days. そして私たちは終わりの時代に向かっていま And す。 the greatest deceiver of all will appear in the end time. 最悪の幻しのものが、現れています。Yeah, that is of course the Antichrist. それはもちろん、反キリスト者のことで And す。 so if we cannot discern now what is fake, what is true, then in the end time, wow, we will be deceived very easily. なので私たちが今、何がフェイクで何が真実かというのを見分けれないと終わりの時代でも、見極めることができません。Yes. Let's go back one slide again, please. 一 I'm 歩スライ sorry. ド戻りますが、 And we can see in the red letters, 2 Samuel chapter 17 is going to be our text for tonight. 赤文字にある第2サムエル記の17章というのが今日見ていく、テキストです。Okay, let's go forward 2 slides. 2個スライド And we'll give the background of 2 Samuel 17. First, we'll look at 2 Samuel 15. なので、第2サムエルの、17章の背景を、まず15章で見ていきます。David's kingdom is in danger here. ダビデの王国は危険な状態にある。We learned about David bringing the Ark of the Covenant back to Jerusalem. ダビデが、エルサレムに契約の箱を戻してきたことを学びましたが、And that represented, of course, the presence and the glory of God. それはもちろん神の栄光と神の臨在を表します。And through that, David was able to raise up the golden age of Israel. それによって、ダビデはイスラエルに、黄金の時代をもたらしました。Yeah, they conquered all of their enemies. 敵地を、全て治めることができました。And David built a wonderful, glorious kingdom that was maybe the greatest nation on the earth at that time. また、当時の、世界においての、最も偉大な、国を、作りました。But it began to shake. After about 20 years, it began to shake. しかし、20年ほど経って、それは揺るがされました。In all, David ruled for 40 years. ダビデは、40年間支配しました。 And it would have been wonderful if the golden age continued all the way to the end. 黄金時代が、ずっと続いていれば、もうそれは本当に素晴らしいものでした。 But man is so weak. しかし、人間というものはとても弱いもの We で have す。 so much flesh. 肉による思いがいっぱいあり And ます。 so David failed. なので、ダビデは失敗に終わりました。What was the big mistake, the big sin in David's life? ダビデが犯した最も大きな罪は何ですか？ Yes, he committed adultery with Bathsheba. バツシェバとの、不倫のことですね。And after adultery, what did he do to hide the adultery? 不倫を隠すために何をまた行いましたか？ Yeah, he committed murder. 殺人を犯しました He ね。 killed Bathsheba's husband in order to
hide his adultery. バツシェバの夫を殺すことによってその不倫の証拠を隠しました。I mean, David, he is our hero. なわけで私たちにとってのヒーローのはず He で is す。 our example. 私たちにとって模範のはず He で is す。 a man after God's heart. 神に最も近いものだと思いますが、 But he fell. しかし失敗しました。 And so men in the church do not commit adultery. Amen. なので、教会に属する私たちは不倫を犯さないようにしましょう。 And of course, don't kill. もちろん殺人も犯さないようにしましょう。 Amen. Hallelujah. ハレルヤ。 Of course, it applies to women also. はい、もちろん女性にも当てはまる内容です。 So, the golden age only lasted about half of the time. なので、黄金時代は、半分の時代だけ、And then later on, under Solomon, the golden age was resurrected and went for maybe another 20 years. また後ほどソロモンによって、黄金時代が、およそ20年ほど続いたと思われます。But the same thing happened to Solomon as happened to David. また、ソロモンにもダビデと同じように、同じようなことが起こります。Yeah, Solomon also went downhill. ソロモンも衰退してしまいます。 And what was the reason that Solomon fell? ソロモンが失敗に終わったその理由は何ですか？ Lots of wives, yeah. 複数の妻たち。 How many wives did he have? 何人の妻がいましたか？数えきれない。About 300 wives. 数えきれ300人ぐらいの妻。 Hallelujah. And plus, that wasn't enough for him. しかもそれだけでは不十分でした。 So what else did he have? 他に何があったでしょうか？ Concubines. About 700 concubines. 700人ほどの、娼婦。違う。愛人ですね。Oh, and so through that, he worshipped many of their idols. そしてその者たちが、崇拝している、偶像を崇拝してしまいました。 And so he pulled Israel down. なので、彼は、イスラエルを、堕落させてしまいました。 So, because of the weakness of man, this revival or this golden age, this time of blessing and hanging does not last forever. 人間の、弱さによって、リバイバルや、黄金時代また繁栄なのは、長くは続きません。And even in the church age, we see revival and then falling down, revival and then falling down. また、教会の歴史においてもやはりリバイバルがあってまた、衰退してまたリバイバルがあってというような繰り返しです。But I have one hope. しかし私には一つの希望があります。 The last great end time revival will not go down. Amen. 終わりの世代の、最大のリバイバルは決して、堕落することがありません。 Amen. Because Jesus is going to come and take his church away. なぜならイエス様が来られて、教会を、引き上げるからです。 And so the very last revival will be the greatest and it will not go downhill. なので、終わりの世代のリバイバルは、堕落することはありません。 Hallelujah. Okay, so let's look at David's kingdom. Because of his bad actions, his kingdom was under attack. ダビデの悪い行いによって彼の、王国は、攻撃に遭います。His own son, Absalom, sent spies throughout all the tribes of Israel, saying, "As soon as you hear the sound of the trumpet, then you shall say, Absalom reigns in Hebron." その時アブシャロンはイスラエルの全部族に密かに使いを送っていた。角笛の鳴るのを聞いたらアブシャロンがヘブロンで王になったと言いなさい。He wanted to take the throne from his father David. 父なるダビデから、その、王座を奪おうとしていました。Verse 12, the conspiracy grew strong, for the people with Absalom continually increased in number. この
は根強くアブシャロムに踏みする民が多くなった。すいません。まあ反逆でもいいしね。Okay? And so in verse 14, David said to all of his servants who were with him at Jerusalem, Arise, let us flee, or we will not escape from Absalom. そこでダビデはエルサレムにいる自分の家来全員に言った。さあ逃げよう。そうでないとアブシャロムから逃れるものはなくなるだろう。So, wow, David had to run for his life. なので、ダビデは命を守るために逃げました。Okay, so here we see the two advisors appear. 私たちはここで2人のアドバイザーたちを、確認することができます。Okay? 次のスライド。They are advisors to Absalom. 2人の、助言者。助言者はアブサロムに対して。アブサロムに対しての助言者。Yeah. はい。Okay? So the names are hard. One is called Ahithophel, and the other is called Hushai. はい、ちょっと名前難しいんですけども、一人がアヒトフェルともう一人がフシャイ。Okay? And I'll tell you ahead of time, Ahithophel was the bad one. Was a bad man, but he gave right information. はい、前もって言いますが、アヒトフェルは悪い人でしたが、しかし真実をちゃんと伝えました。And then Hushai was a good person, but he gave the fake news. そしてフシャイはいい人だったんですけれども、彼はフェイクニュースを伝えました。Yeah, so it's a little bit confusing. なのでちょっとこんがらがってしまうと思いますが。Because in the world today, the people who give the fake news, they're not. You cannot trust them. なぜなら今月ですとフェイクニュースを上げる人というのは信用にならないと思います They が are deceiving many people. 多くの人々は彼らを騙しています And so we want to be able to discern them. なので私たちはそういった人々を見分ける力が必要です Don't want to follow them. 彼らに従いたくないです Okay, so the situation is the opposite a little bit. なのでちょっと状況が真逆なんですね But anyway, let's try to learn some lessons here. じゃあここで学んでいきましょう Okay, so Ahithophel said to Absalom, Let me choose 12,000 men, and I will arise and pursue David right now. Tonight, I'll go and catch him. アヒトフェルはアブシャロムに言った。私に12000人を選ばせてください。私は今夜ダビデの後を追って出発し。Okay, let's look at the next slide. 次のスライドです。And I will come upon him while he is weary and he is weak. Now is the time. And I will catch him. I will make him afraid. All the people who are with him will flee, and I will strike only the king. 彼を襲います。ダビデは疲れて気力を失っているでしょう。私が彼を恐れさせれば、彼と一緒にいるすべての民に逃げましょう。私は王だけを撃ち殺します。Yeah, this plan is so good. King. はい、この計画はとてもいいものです。Absolutely, okay. And so I will bring all the people back, and they will serve you. で、私はすべての民をあなたのもとに連れ戻して、彼らがあなたに仕えます。In verse 4, the saying pleased Absalom and all the elders of Israel. この言葉はアブシャロムとイスラエルの全長老が気に入った。Wow, that sounds very good. とてもよく聞こえますね。Wow, it looks like it might work. なんかちゃんとうまくいくと思いますね。But before that, Absalom said, "Now call Hushai, and let us hear what he says." しかし、アブシャロムその前にフシャイを呼んで彼の言うことも聞いてみようと提案します。And so, what did Hushai say in verse 7? The advice that Ahithophel has given is not good. で、7節で、フシャイはアブシャロムに言った。この度、アヒトフェルの立てた計りごとはよくありません。For you know your father and his men, they are mighty men. They are enraged in their minds. They are very angry, like a bear robbed of her cubs in the field. Yeah, a mother bear. If you touch her cub, woo, she will attack you.
はい、教えが、さらに言って、あなたは父上とその部下が戦士であることをご存知です。しかも彼らは野でこう奪われた、メスグマのように気が荒くなっています。またあなたの父は戦いに慣れた方ですから、彼と一緒には夜を過ごさないでしょう。And your father is a man of war. He will not camp with the people. Okay, so he gave that information to the king. なのでそういった情報を王に伝えました。Some parts of it were true. 一部は合っています。Yeah, because David was a mighty warrior. ダビデは、強い戦士でした。They could fight very, very well. そして戦いに、とても、強い力があるね。But he said he will not camp with the people. しかし、民とは一緒には夜を過ごさないです。How do you know? どうやってそれを知っているでしょうか。Maybe he will be with the people. ひょっとしたら人と一緒にいるかもしれません。And so parts of it is, you cannot prove. There's no evidence, and so you don't know if that's true or not. なので、一部は合っているかどうかっていう確証がないので、これが合っているかもわからないです。But one thing about Hushai is that he gave many details. フシャイで言えることは、彼は、とても、多くの、詳細を伝えています。Like where David was going to be sleeping. ダビデがどこに寝るかとか。He's not going to be sleeping with the people. 民と一緒には寝ない。He's going to be by himself. Wow. 一人でいるっていう。Wow, that sounds very interesting. どうやって知ってるの？なんかとても興味深い。He continues in verse 9. そして、9節に続きます。Surely by now he is hidden in some pit or some other place, and it will be when some of them, the them is Absalom's men, when some of them are overthrown, killed at the first, then whoever hears it will say, there's a slaughter among the people who follow Absalom. きっと今、ホラーのかどこかそのところに隠れておられましょう。もし民のある者が最初に倒れたら、それを聞く者はアブシャロムに従うためのうちに撃たれた者が出たというでしょう。And so he's talking about David is hiding in a pit, he's hiding someplace else, it's details, but we don't know if that's true or not. 彼はここでダビデがホラーのかどこかに隠れているんじゃないかというような詳細を伝えますが、しかしそれが本当かどうか私たちは知りません。And then he also puts fear into Absalom's heart. また、彼はアブサロムに不安な気持ちにさせます。At the beginning of the fight, David's men might kill your men, and all your army, they will all fear and they will run away. 戦いの、段階でダビデが、あなたの民を殺すかもしれないというそういった不安を与えます。Oh, we don't want that to happen. そういったことが起きては嫌だ。So what should we do? どうしよう。And verse 10. Even he who is valiant, whose heart is like the heart of a lion. Even if you have a strong warrior, even if your army seems to be very, very strong, their hearts will melt completely. For all Israel knows that your father is a mighty man, and those who are with him are valiant men. たとえ獅子のような心を持つそんな強いものであっても、気がくじけます。聖イスラエルはあなたの父上が勇士であり、彼に従う者が力あるものであるのをよく知っています。So implanting more fear, なのでさらに不安を植え付けています。more worry, もっと心配をさせて、negative thinking. マイナスな考えを押し付けて。I see. Okay, so what should we do? じゃあ分かった。じゃあどうすればいいんだ。They become open to his suggestion. そういうすることによって彼の提案に心を向けるんだ。That's verse 11. それが11節です。Therefore, I advise that all Israel be fully gathered to you, like the sand that is by the sea for multitude, and that you go to battle in person. 聖イスラエルをダンからベルシェバに至るまで海辺の砂のように数多くあなたのところに集めて、あなた自身の戦いに出られる。First, you build up your army, you make it big and strong. 軍隊を集めて、そして強い部隊を作る。It might take many days to do that. それには数日かかるかもしれません。And that'll give David more time to recuperate. それによってダビデに回復の時間を与えてしまう。So
by doing that, then you can be sure to win. それをすることによって、あなたは勝つであろう。And you should go to battle in person. そして、その場で実際に彼をThe king, Absalom, you should lead the battle. アブシャロム、あなたがその軍隊を引っ張っていく必要がある。Ahithophel, he said he would lead the army to battle. アヒトフェルは、彼が、兵士たちを、引っ張っていくという。But Hushai said, no, Absalom, you should lead the army to battle. フシャイは、アブシャロムが、戦に出る必要がある。聞いていく。So, to Absalom, oh, it sounds very good. Oh, I will be the leader. なので、アブシャロムからしたら、私が指揮者になるというふうに。I will be in the front line. 私が前線に立てる。I will defeat David. 私がダビデと、I will get all the glory. そして私に栄光がある。So he built up his pride. なので、そうやって、自分のプライドを高めます。And then in verse 12, we will come upon him in some place where he may be found, and we will fall on him as the dew falls on the ground, and of him and all the men who are with him, there shall not be left so much as one. We'll kill them all. 12節、我々は彼を見つけ次第その場で彼を攻め、牢が地面に振り降りるように彼を襲い、彼や共にいるすべての兵士たちを一人も犯しておかないのです。そして全員殺してしまうんです。Total victory. もう完全なる勝利。Very different from Ahithophel's advice. アヒトフェルの助言とは全く違う感じですね。He said to only kill David. アヒトフェルはダビデをだけを殺すっていう。And all the people bring them back, and they will serve you. そして民たちは全部戻ってきて彼に仕えるという。But Hushai said, "No, you kill everybody." しかしフシャイは全員殺してしまえという。Very aggressive. とてもアグレッシブな。Very big scale. もう大きな計らいです。And you be the leader of the army. それであなたが軍隊のトップになれるという。And so, and also verse 13. Now this becomes ridiculous. 13節ですね。Yeah, in the fake news, there's going to be some very crazy things that comes out also. フェイクニュースのちょっとおかしなことが、クレイジーなことが出てくると思います。So that's the last part of his advice. これが彼の助言の最後の部分ですが。Moreover, in verse 13, if he has withdrawn into a city, then all Israel shall bring ropes to that city. We will pull the city into the river. Oh, how can you do that? もし彼はさらにどこかの町に入るなら、全イスラエルでその町に網をかけ、その町を川まで築いていて、そこに一つの宿場を行わないようにしましょう。Yeah, so Absalom, he lost his discernment. なので、アブシャロムはここで見分けがつかなくなって。He was listening and he was accepting. 聞いて納得していたんですけれども、I will be the leader. Yeah, I will be the 私が leader. リーダーになって、 Yeah, 私に栄光をしてとてもいいプランだって。And so this last one, pull the city into the river with ropes. しかし、町に網をかける。 How can you do that? That's crazy! Impossible! 縄をかけるなんてそんなことは不可能じゃないかという。He accepted that also. で、それも承認します。So Absalom and all the men of Israel said that advice of Hushai, the archite, is better than the advice of Ahithophel. そしてアブシャロムとイスラエルの民に見られた、アルキ人フシャイの計りごとはアヒトフェルの計りごとよりも良い。Yeah, if you give more details, さらに詳細を与えることによって、it sounds like, oh, you have lots of evidence, lots of facts. 証拠があるように、示されたように見えます。It sounds like you really know what you're talking about. 何を語っているかは把握されているという感じになります。 And so people open up and they accept what you say more readily. なので、そういったふうに語りかけられた人々の心を開いて、それについていってしまいます。Ahithophel, his advice was very simple. アヒトフェルの助言はとてもシンプルなものです。Tonight, I'll go and we'll capture and kill David and bring the people back. That's all. 行って捕まえて、そしてダビデを殺して、そして人を引き上げて
な状況です。より詳細で。David's going to be in a pit. He's going to be hiding someplace. ダビデが We're going to ど catch こかに隠 him. れていて、それを捕まえ And the て。 city if he's in the city, we'll put the ropes, pull the city into the river. そして町に縄をかけて川まで引きずって。And so they accepted それをフシャイの状況を承認してしまいます。So, and that was the wrong advice. That was fake news. 間違った助言、フェイクニュースでした。And because they accepted the fake news, they went to battle and they lost. フェイクニュースを鵜呑みにしてしまったので、彼らは戦地に行って負けてしまいます。Before that, in verse 23, next そ slide, の前に、when Ahithophel saw that his advice was not followed, he saddled a donkey, arose, went home to his house to the city. He put his household in order and hanged himself and died. And he was buried in his father's tomb. 23節で、アヒトフェルは自分の計り事が行われないのを見て、ロバに蔵を置き、自分の持ちの家に帰っていき、家を整理して首をくくって死に彼の死の墓に葬られた。Yeah, so he had a weakness in him. なので、彼の弱いところがあります。Yeah, when his advice was rejected, he just lost all hope, all confidence. 助言を否定されてしまったので自信を失ってしまいます。And he just ended his life. なので、自らの命を絶ちました。 So we don't want to be like him. なので、彼のように私たちになりたくないです。 We want to be strong in the Word of God. 私たちの御言葉の上に強く立ちたいです。 Amen. Even if people oppose us, 人々が反抗しても私たちの御言葉の上に立ちます。 Amen. Hallelujah. Okay, so what happened to Absalom? アブシャロムはどうしたでしょうか。 They went into battle like Hushai told them to シ do. ャイの言いなりに。 And in chapter 18, verse 7, 18章6節 the people of Israel were overthrown. Absalom, they lost before the servants of David, and a great slaughter. 20,000 were killed that day. Wow. 18章7節イスラエルの民はそこでダビデの家来たちに打ち負かされ、その日その場所で多くの撃たれた者まで2万人が倒れた。Wow. Great defeat. 20,000 died. なので、敗北ですね。And then in verse 9, Absalom saw the servants of David, and so he tried to escape. He was riding on a mule, and the mule went under the thick boughs of a great terebinth tree, and his head got caught. His hair, he had long hair, he got caught in the branches of the tree, and so he was left hanging between heaven and earth, and the mule under him kept on going. 17章9節アブシャロムはダビデの家来たちに出会って隠れたのに、ラバに乗って、そしてラバが大きなカシの木の茂った枝の下を通ったときに、彼は髪の毛が臭くならなかったので、アブシャロムの頭がカシの木に引っかかって宙吊りになった。そして彼が乗っていたラバはそのまま行ってしまった。Wow. Wow. So everything that Hushai said was not true. なので、フシャイが言ったことはすべて本当ではなかったんです。And because Absalom was in the battle, he got caught in his hair and he was hanging under the tree. アブシャロムは、頭が、引っかかって、そして宙吊りになってしまいました。And then Joab took 3 spears in his hand, thrust them through Absalom's heart, while he was still alive in the midst of the terebinth tree. そしてヨアブは、まだ、彼が生きているうちに、引っかかったままの状態でアブシャロムの心臓を突き通した。And so Absalom died. そしてアブシャロムはそこで死にました。20,000 of his men were killed. そして、彼の2万人の兵士たちも死にました。Great defeat. なので、大きな敗北でした。Because he listened to the fake news. なぜならフェイクニュースに従ってしまったからです。But in this case, the fake news was good. でもこの場合、フェイクニュースは良かったです。But in our case, if we did what Absalom did, if we do what Absalom did, we would be deceived and we would die like he died. しかし私たちがもしアブシャロムのように従ってしまっていたら私たちもアブシャロムのように死んでしまうのでそれは良くないです。Okay, so I want to apply this now to I am an American citizen, and so I
and very interested in American news. 自分がアメリカの国民なので、アメリカのニュースに興味があるため、これからちょっと適用することはあります。And for several years, I've been watching politics in the United States. アメリカの政治を何年も観察していますが、And so this is my personal view. なので、個人的な体験です。Okay, 見方。And the reason that I talk about American politics sometimes is because I believe it is a test of our ability to discern or not. アメリカの政治についてたびたび語るのは、時々語るのは、すみません、時々語るのは、私たちが見分けることができるかという、そういったテストのようなものだからです。Yes, because if we do not pass this test, then very likely we'll be deceived by Antichrist. このテストをパスしないと、反キリストが出てきたときに失敗してしまうからです。So I want SI members, SE members, Christians in Japan, all over the world, to be able to discern correctly. なので、SI、SE、シャロームの皆さん、また日本のクリスチャンの皆さんがここで見分けることができるといいんですけれども。Yes. So, I talk about the U.S. presidential election a lot. I mean, sometimes. 時々アメリカの大統領選挙について触れていますが、And there has been a lot of fake news about it. それに関して多くのフェイクニュースが流れています。In the United States, the largest TV news station was supporting Trump. アメリカの最大のニュース局がトランプを支持していました。And he lost the election. そして彼が落選しました。And they knew and they believed that he lost. The news station. 落選を彼らは知っていました。And they believed it. で、それを信じていました。But they lied. しかし嘘をつきました。Why? なぜですか？ So that the Trump supporters more would watch their TV program. 実はトランプを支持する者たちがその番組を見るからです。So on election night, they announced that Arizona went to Joe Biden before everybody else. で、選挙の日に、アリゾナ州でバイデンの、勝利を、宣言しました。Yeah, and everybody was very surprised. で、みんな、驚きました。Because that station always supported Trump. なぜなら彼らはずっと、トランプを支持していたからです。But they knew that Arizona was going to go to Joe Biden. しかし、アリゾナで、バイデンが当選するということを知っていました。And so they announced it. なので、そこで、宣言しました。But because of that, many Trump supporters, they quit watching that station and they went to other stations like OAN and Newsmax. なので、それによって多くのトランプ支持者たちは別のニュース局のニュースマックスとか OAN の方を見ることにしました。And so, their 視聴率 went down. なので、彼らの視聴率が下がりました。And that means that their profits are going to go down. なので、もちろん利益も下がるということです。And so they discussed what to do. なので、どのようにしようかというふうに話し合った。And so they made the decision. そしてそこで決断し、We're going to support Trump. トランプを支持する。We're going to support what he says about the election. トランプが選挙について語ることを支持する。And next slide. One of their claims was there's a company called Dominion. 彼らの主張の中の一つの主張として、ドミニオンという会社がありますが、They make voting machines. 投票機を作る会社です。And they claimed that
Dominion voting machines can switch the vote from Trump to Biden. そしてドミニオン社の、投票機が、バイデンからトランプかトランプかららバイデンに変える投票を入れ替えることができるということです。Yeah, of course it was some like Trump lawyers who said that first. 最初に言ったのは、トランプの、弁護士がそのように言いました。And so this news station, they interviewed the lawyer. なのでこのニュース局は、その弁護士にインタビューしました。And they let her talk about Dominion voting machines. でそこで、ドミニオン社の投票機について触れるんです。And she said all kinds of fake news about Dominion. そして、ドミニオン社にまつわる多くのいろんな、フェイクニュースを流しました。 They gave her all that time. 伝えるためのその枠を、割きました。Yeah. And so things like, Dominion came from Venezuela. 例えばドミニオンがベネズエラのものだと言ったり、 And Hugo Chavez is the president, the dictator of Venezuela. でヒューゴ・チャベスはベネズエラの、リーダー。 So he can influence the United States presidential election through Dominion voting machines. なのでドミニオンの、投票機を通してそれで影響を与えることができるというふうに言います。And from the top down, in their news station, from the president all the way down, they all knew that was lie. でトップダウンでこれが嘘だということはみんな知っていました。 And amongst themselves, when they talk privately, 彼らは個人的に会話するときは they say things like, "Oh, that is terrible stuff. もうなんてひどいんだ。 That is damaging to the audience, to the people watching, 視聴者たちに対して害を与 to えてし American まう。 society. It is ア damaging." メリカの社会に害を与えてしまう。 But they still gave time to spread that false or fake news. でも、彼らはそのフェイクニュースを、広めることに、費やしてしまいます。 Because more and more people would watch. なぜなら、さらに、人々を見るから And です。 their income would increase. そして彼らの、利益と収入も増えるからです。They call it total BS, which is a bad word in English. これトータル BS、英語だと悪い言葉になりますけど、はい。They call it crazy. はい、クレイジーだと They 言っ call た it り、absurd, 馬鹿げてるとか、 shockingly reckless. もう、ひどすぎる、もう乱乱暴暴すぎる。 All kinds of things that they said amongst themselves. なので、そういったことを内輪では会話して And いたん also です。 through email between themselves. また互いの、E メールでもそういったやり取りもしていた。 But when the camera came on, でも彼らが、映され when る the と、lights shone, ライトが照らされると、Dominion is a bad company. ドミニオンは悪い会社ですというふう They に、 stole the election from Trump and gave it to Biden. トランプから、票を、取って、バイデンの方に移される。 Yeah, fake news. そういったフェイクニュース。 Wow. Maybe some more? Okay, let's look at one more slide. はい、もう一つ見ていきます。だんだんちょっと皆さんの気持ちが沈んでいる。I'm sorry. Okay. So on November 12th, はい、11月12日に、one of their reporters その中の記者が、 said on TV that there's no evidence of fraud in the Dominion voting machines. He said that. そのある記者が、ドミニオン社の、機械に不正の証拠はないというふうにテレビで言いました。And Tucker Carlson, their most famous news reporter, 有名な、タッカー・カールソンという、ニュースレポーターが、he said, we should fire her because she's hurting the company's profits. 会社の利益を損なってしまうから彼女を解雇してしまえというふうに言いました。So rather than give the truth, they are always thinking of making money for the company. なので真実を伝えるということよりも彼らは会社の利益の方を重視していました。
And they are deceiving そして人々を騙しています。Yeah. And so those involved were Murdoch. He is the top president of the owner of the company. また、会社の、オーナーであるマードックや、He and Tucker Carlson and Sean Hannity and Laura Ingraham, very famous news reporters. タッカー・カルソン、ショーン・ハネティ、ローラ・イングラハムという有名な、ニュースレポーターたち。Yes, and Tucker Carlson, he is the most watched TV news reporter in the United States. タッカー・カルソンというのはもうアメリカ中で、トップの、ニュースレポーターです。And amongst themselves, they ridiculed Trump's lawyers. そして、彼らの間で、トランプの弁護士のことを、バカにしてました。The lawyers named Sidney Powell, Rudy Giuliani, they are crazy. They are insane. They are a nutcase. This is what they said amongst themselves. 彼らはうちうちで、その弁護士のシドニー・パウエルや、ルーディ・ジュリアーニなどを、クレイジーで狂っていて馬鹿げているなどと、揶揄しました。But when the camera was on, しかし、カメラが、ついた瞬間に let's hear from Sidney Powell, one of Trump's personal lawyers. トランプの、弁護士である、シドニー・パウエルさんに、からお話聞きましょう。Or, Rudy Giuliani. とか、ルーディ・ジュリアーニさんですとかっていうふうに。And they presented these people to the American public as people you can respect, you can trust. その、視聴者に対しては、彼らは、とても尊敬できる人々ですよというふうに紹介しています。Let's look at Sidney Powell. Next slide. そして、シドニー・パウエルに関してですが、She's a woman, okay? 女性で。So the reporters would ask her, where do you get your information about Dominion and voting machines? ドミニオン社の、機械の、情報源について聞きます。And she said, the source who told me about about them, she travels through time. 情報源がタイムトラベルしたという。And that source told her that Supreme Court Anthony Scalia had been killed in a human hunting expedition. で、最高裁判官のスカリアが、人間の、狩猟採集で殺されたというふうに言います。いや、人間狩り。人間狩りの対象になってね、殺された。That's what the source told her. そういったことを情報源が言うんです。He died of a heart attack. 彼は心臓発作で亡くなりましたが。But if you say something like, Supreme Court Justice Anthony Scalia was killed by a human hunting team. Woo! Oh, everybody will watch, Oh, very excited. 最高裁判官のスカリアが人間狩りによって殺されるというふうに言ったらみんな主張してしまいます。So say all kinds of things. ね、そういった感じのことを言ったり。Like Hussai was saying that if David hide in the city, you get the rope and you pull the city into the river. It's like that. It's crazy. You can't do that. シャイがその不可能なその町に縄をかけて川に引きずり込むって言ってしまうような感じのことですね。She also said the source communicated with the wind. また彼女は情報源が風と交信していたということも話しています。Wow. Of course, Sidney Powell is a follower of QAnon. シドニー・パウエルはQAnonの支持者でした。Yeah. And so many respected leaders are saying, why do we have someone in the Congress who believes in QAnon, This QAnon is ridiculous. It is lies, conspiracy. But she is there in Congress. で、多くは
はその Q アノンの、lots of respectable 権威のあるような政治家とかがその Q アノンと関わりを持っているという。Why she believes in QAnon? 彼女は Q アノンを信じていて。Why do we have a person like that in the United States Congress? なのでそういった人が、アメリカの、国会に、どうしているんだ考えないありえないだけど信じてる。だけどいるっていう。And that shows American society lots of corruption. なのでそれはアメリカの社会が、lots of confusion, いろいろ、lots of deception. Wow, just 混乱している状態にあるということを示します。So don't show this slide to American people. なのでこれアメリカ人にこのスライドを見せてはいけません。Okay, so but the news station is defending itself because they say we have the right to a free press. We can give news out. It is our right to do. ニュース局はその報道の自由を持って弁明しています。And it's true. TV stations have the right to give out news. もちろん、ニュース局が報道の自由の権利を持っている。And even if the news is false news, if they don't know, they can still give that out. 誤ったニュースで彼らが知らないことであれば、もちろんそれも流しても大丈夫。But if they know it is false, しかしそれが間違っていることを彼らが知っている場合 and they は、still give it out, それでもなお報道してしまう場合は、 then for a news organization that is shikaku, you know, それは this disqualifies you as a news organization. それはニュースの報道会社としてはそれは失格です。Yeah. So Dominion has taken this case to court. なのでドミニオンはこのことを法に持ち込みました。And they are suing this television network for 2,000 億円。そして、この、ニュース局に対して2,000 億。2000億を請求して。$1.6 billion. Oh, America. If you live in America, you can get lots of money. アメリカにたくさんのお金が得られます。Yeah. Darvish. ダルビッシュ有選手が Pitcher in the major leagues. メジャーリーグの He signed a new contract. 新しく契約をしたときに How much was his contract? Does anybody remember? いくら契約したか誰か知ってますか？ I think it's like, you know, like maybe 6 years. I don't know, long contract, 6 years. 6年契約とかで And I think it was something like 160 oku, 160 oku. 160億 I think. ぐらいだったと思います。Wow. So it was good that you, Darvish, went to America to ダ play ルビッ this. シュがアメリカに移ったことは良いことです。 $108 million. For 6 years, Yeah, so that would be similar to 160 oku, probably, yeah. Probably 160 oku. Yeah. I want to be a pastor in America. But that was this TV network's problem. They wanted money. で、このニュース局がお金に目がくらんでしまったことが問題だと思います。 And so, because of that, they deceived the people. そして彼らは人々を騙しました。And now, Dominion voting machine company is suing them for 2,000 億円。そしてドミニオン社が彼らに起訴して2000億円を請求しています。
Okay, so that's the end of the message. メッセージはここまで But で。 I don't want to end with fake news. フェイクニュースの話では終わりたくないので、 I want to end with Asbury Revival report. はい、アズベリーリバイバルに関してのレポートがあります。宣言あります。 Okay, so we passed through the dark ages. 暗黒時代を通って、 Okay, now we're going into revival and restoration. リバイバルと回復に向かっています。 Okay, so the Asbury Revival continued from 8th of February to the 24th. アスベリーリバイバルは2月8日から24日まで続きました。 17 days. 17日間です。 And they finally moved to other meeting places. そして、他の会場に移動したんです。 And I don't know where they are. どこかは分かんないですけれど So も、 the sponsors of each meeting, they are the ones who are advertising now. スポンサーたちが、主催者たちが宣伝してる。宣伝して、 And so Asbury does not have anything to do with the other meetings. なので、それは他の、集会とは関係ない。Okay? And in all, over 50,000 people attended the 2-week revival meetings. この、2週間に及ぶ、リバイバルで、5万人以上が来場して、 Yeah, probably lots more than 50,000, I おそら think. くもっとだと思います。 Because just on one day, on the 19th, about 20,000 people attended, just one day. なぜなら1日、19日だけで2万人以上は、2万人が来場しましたから。 So over 2 weeks, probably close to 100,000 people attended. なので2週間以上なので、10万人以上なんじゃないかなと思います。They used 5 overflow halls on the campus and in the next door university. 彼らは、5つのオーバーフローホールと、隣のキャンパスを使いました。And all of the overflow halls were filled with people, and the lawn in front of their meeting place was filled with people. In the winter time, they were sitting on the grass in front of the hall. そのオーバーフローホールも、人で埋め尽くしてしまって、またその芝生も、冬なのに、その人々が、埋め尽くしてしまいました。And there were 4 kilometers of traffic going into Wilmore City. そして、ウィルモアの、地区に向かう、車で4キロに及ぶ、渋滞がありました。There was, and Wilmore only has a population of 6,000 people. そもそもウィルモアの、人口は6000人しかなかったんです。Wow! So, this is what happens when the presence of God comes to the church. 教会に神の臨在が現れると、こういった現象が起きます。Amen. Let's pray and seek for God's presence to come into us. さらにも、神の臨在が望むように祈っていきましょう。Amen. Amen. Oh God. Oh God. Okay, next slide. 次のスライド。 20 universities started prayer and revival meetings. 20の大学が祈りとリバイバルの集会を開始しました。And a missionary in Uganda said that they watched the videos of Asbury Revival and they had a revival in their church also. ユガンダの宣教師が、このアズベリーの、リバイバルを見て、彼らのところにもリバイバルが起こったというそういったビデオを送りま He した。 said people were getting saved, they were getting 人 healed, 々が、救われたり、癒されたり、 and great blessing and excitement in his church. また彼の教会で、素晴らしい、恵みと、Excitement. 喜びが、湧き起こりました。 And so that's what will happen when revival comes. なので、リバイバルが、起こるとそういったことが起きます。 For example, if God's presence came down into SI, SI に神の臨在が現れたら、 the students at Asbury, they did not want to leave
the chapel. アスベリーの大学生たちはチャペルを出たがらなかったです。 It came late at night, 11 o'clock, 12 o'clock at night. もう夜の11時とか12時とかになっ They て still did not want to go to their そ dormitories. れでも彼らの学生寮に戻 They らず wanted to stay in the presence of God. ずっと神の臨在に浸っていたかったんです。 So the meeting went on and on, 24 hours a day for 11, 12 days. なので、その礼拝は24時間、一日中また12日間とかずっと続いていたんです。 Yes. Wow, wow. That's what happened at Azusa Street also. 同じようなことがアズサストリートでも起きました。 Amen. At Azusa Street, it lasted for 3 years. アズサストリートは3年続きました。 Why? なぜですか？ Because God came down. なぜなら神がそこに現れたからです。 God is here. 神様はそこにいたから He で is す。 working. He is また talking to 働か us. れていて、また私たちに話しかけてい He る。 is healing people, また人々を癒している。 saving 人々 people. を救います。 How so many wonderful things are happening. I don't want to miss it. もう素晴らしいことがたくさん起きているので、誰もそこから離れたくないんです。 Amen. And when 8:30 comes, okay, bye, bye, bye. Okay, and we go home. Nobody wants to stay behind. 最後8時半になるとみんなそれぞれ帰ってしま I'm う。 the 誰 first も one to leave. 残ら Bye, ない bye, です。 everybody. が最初に出ていってしまう。 We need more of God's presence in our midst. ここを中心に神の臨在が欲しいです。 Amen. Hallelujah. And if God's, and I believe, at this church, and many other churches, we don't know where and when it will happen, but when God's presence appears in the church, people will not want to leave. ここでなのか、その他の教会でなのか、わからないですけれども、神の臨在がそこに強く現れたら、人々は本当に離れたくないです。 And because many churches have internet broadcasting, そして多くの教会はインターネットでストリーミングを行っていますが、the news will spread around the world right away. 世界中にニュースも同時に、すぐに広まります。 Amen. And so some people went from Singapore, phew, they flew to Kentucky to join the meeting. なので、それを見ていたシンガポールの人が、飛行機で飛んで、アスベリーにケンタッキー州に向かってしまうということも起きてしまうんです。And so the hall, 1,500 seat hall, was filled with people. なので、1,500 seat. 1500名分の席しかないホールにもうすぐにいっぱいになりました。 And then they had 5 other halls. They all were filled. そして他の5つのホールもすべて埋め尽くされてしまう。 And many people sat on the grass in front of the building. なので建物の前の芝生に多くの人々が座り込みました。 Wow, praise God. 主は寂しいです。 It was winter し time. かも冬だというのに寒いというのに。 But they are hungry for God. しかし彼らは神様に飢えています。 They want God in their lives. 彼らの人生に神様が必要だと思います。本物の神。本物を求め The real presence of God. 本物の神の臨在です。 Amen. Hallelujah. And that's what God is going to do in the last days. そういったことを神は終わりの時代に行うんです。 The story of David's tabernacle is going to happen in the last days. ダビデの幕屋は終わりの時代に起こ The るんで Ark す。 of the Covenant is coming back to the church in the last days. 契約の箱は終わりの時代の教会に戻ってきます。 Amen. Hallelujah. And people will be lined up. They were lining up in the streets. そして彼らは道にも並んでいましたが、 Because the hall was packed out, they were lining up for hundreds of meters. もうホールがいっぱいなので、100メーター以上に人々が並んでしまいました。 And it was cold, it was しか raining. も雨だったり寒かったりという But 中 they です。 said, no, I want to go in, I want to touch God, で I も want to 中 enter に His 入って神に presence. 触れたい、神の臨在を見たいという思いで並んでいました。 And the same thing happened when Jesus was on the earth. そしてイエス様がこの地上におられた時に同じようなことがあったんで People す。 flocked to where He was. 人々は彼をめがけてやってきました。 Because He was saving people, He was healing
彼が多くの人が救ったり癒したりしたからです。 spoke such words of authority. そして、権威の、御言葉を話しました。 They felt God was in our midst. そして、神様が、彼らの中心にあるのを彼らは理解しました。 Amen. Hallelujah. That's God's plan for the last days. それが神様の、終わりの時代のご計画です。 So Asbury Revival is giving us a small picture of what it will be in the last days. なので、アスベリーリバイバルは私たちに終わりの時代の、ちょっとしたこうデモンストレーションを与えてくれます。 Let's look at the last two slides of pictures. So there are many universities that have prayer meetings and revival meetings now. このアスベリーリバイバルの後から、多くの大学で同じように、集まって On the left is Stanford University. 左がサムフォード・ユニバーシティ。 On the right is Baylor University. その右はベイラー大学。 At Baylor, they also are meeting outside in the winter cold. ベイラーも、冬なのにこの野外で集まってい On ま the す。 left, the next slide is 次の Cedarville University. シダービル大学で、On the right is Lee University. 右はリー大学。 And so all of these students, they're watching online. そして、みんなオンラインでも見て参加 They していま want す。revival in their university also. 彼らの大学でもリバイバルが起こってほしいと願います。 And they all are meeting and praying and worshiping and seeking God. また彼らも集まって、そして神を祈って求めています。 This will happen even more powerfully in the last days. そして同じようにさらにもっとパワフルにこういった現象が現れていきます。 Amen. Hallelujah. Let's pray for that. それ Amen. に私たちも祈っていきましょう。 That's our vision. 私たちのビジョンです。 Amen.